Penasaran ulun di Mesir situ nang kaya apa garang, jar ulun, manusia yang anunya nih, wujudnya urang nang mengaku Tuhannya nih. Nah, masuk dibawa ke Museum Firaun. Nah, jadi ujar buhannya di sana, ini ustadznya aja, anu, museum ini hanyar aja diresmikan di tahun ini, di tahun 2024, dahulunya di pinggir Sungai Nil. Nah, ada museum lawas, dulu andaknya di atas. Nah, di atas di lantai berapa nya nih, andakan mumi Firaun itu, habis itu dipindah. Ya, 23 mumi dipindah ke museum nang hanyar. Nah, termasuk di situ mumi nang hidup di zamannya Nabi Musa, yaitu Firaun nang hidup di zaman Nabi Musa. Nah, masuk ke situ biayanya berapa? 500 jeneh. Satu jeneh 350 rupiah, 500 jeneh itu tiga kali lima, kurang lebih 160 ribuan lah biaya masuk situ. Mahasiswa yang sekolah di sana dibawai umpat masuk. Kami jadinya selama 4 tahun kuliah di sini kada pernah mengunjungi Firaun. Kenapa ya? Biaya masuknya mahal aja. Ya, 500 anu tadi. Nah, 200 ribu bagi anak, bagi napa, bagi bubuhan nang kuliah, bagi nang pondokan ini kan larangnya. Baik nukar baras jadinya daripada masuk ke situ. Nah, lalu dibawai ke situ, mahimung bananya nih dibawai masuk ke situ. 500 jeneh tadi. Di atas andaknya, tapi dipindah sudah, mumi Firaun tadi ada di bawah. Jadi di atas itu macam-macam dah. Ada keretanya, ada tabalanya, ada kereta nang bakas tinggalam dah. Kemudian peninggalan artefak-artefak peninggalan Firaun, nah, masuk kita ke bawah, gelap tempatnya, diperiksanya oleh nang jaga HP. Nya kada boleh, mamnu, mamnu, mamnu taswir, dilarang maambil gambar. Maka HP disimpan. Disimpan jadinya, nah, diceknya HP, harus dititip dulu. Begitu masuk kita ke dalam itu, itu pun jua pulang di setiap mumi itu ada nang menjaga. Kalu-kalu kita mau ungkai nih lawan HP ini, bilang kenapa kang maka ditangati menggambar nih. Sekalinya napanya di situ ada pengukur suhunya, oksigennya di dalam itu, di dalam kaca, kada sing bajuan, kada Firaun tadi pakai anduk aja. Jadi bilanya ada nang baanduk aja kada iya tuh. Bukan Firaun. Ini kada bebaju. Kada bebaju, jadi bebungkus apa? Bebungkus itu aja. Dari 23 itu, yang mana jul nih mumi nang hidup di zaman Nabi Musa, Firaunnya? Lalu ujar nang jaga, "Ini ya Syekh," jarnya nih. Hanya bertulisan situ bahasa Inggrisnya napa, Ramses II. Ternyata napa, mumi itu dari 23 mumi itu ada tiga ratu, sisanya laki-laki. Salah satunya itu ya Ramses II tadi. Firaun nang itu tadi beda daripada Firaun nang lain. Apa bedanya? Awaknya lebih habang karena balawas terandam di banyu, mati tinggalam. Jar ulun, kenapa jadi tahu nih bahwa ini mumi Firaun nang Nabi Musa? Artinya dicek di dalam paru-parunya itu terdapat kadar garam, uyah. Kan paru-paru kita ini kan nang masuk udara aja nih, kada mau kada anu, banyu. Bilanya kita, coba kita bilanya minum sambil bepandir, kesadakan lo. Kenapa kesadakan? Karena banyu tadi masuk ke dalam paru-paru, maka paru-paru menolak. Nah, itu tadi paru-parunya Firaun tadi penuh dengan banyu uyah tadi itu. Maka akhirnya dicek pulang itu kadar garamnya di awaknya pun habang daripada nang lainnya. Rambut ini habang. Nah, rambutnya habang, hidungnya mancung, awaknya ganal. Nah, cucuk aja jar ulun ini mengaku Tuhan rupanya nih. Batisnya panjang sebelah. Karena memang menurut di dalam kitab tafsir pun, Firaun yang hidup dalam zaman Nabi Musa itu apa, orangnya pincat, timpang sebelah, batisnya itu panjang sebelah. Oh, jar ulun pas ini, pas saja di dalam Al-Quran, nunajjika, kami selamatkan jasad Firaun ini supaya napa? Nah, supaya menjadi tanda-tanda bagi umat nang akan datang. Quran turun itu sudah berapa ratus tahun kemudian hanyar dapat pulang mumi Firaun itu. Ada di situ. Nah, jadi di dalam kaca itu ada pengukur alat oksigennya, harus supaya jangan hancur nih. Ini tadi tuh. Oh, ma jar ulun hebatnya di tempatnya gelap. Nah, semuanya tuh raja-raja. Nah, jadi jua padahal bagus banar tuh nah. Imbah nang pelantikan ni tadi nah, bubuhan apa? Bubuhan nang pemilu tadi kan banyak ulun yang serentak, berapa kepala daerah ketidanya disuruh anu, ziarah ke Firaun sana tuh nah. Napa tadi imbahnya masuk situ nah, lihati nah, ini nah, asalnya raja berataan. Imbah itu napa mati jua berataan. Kan itu nah, artinya jangan semena-mena tuh nah. Firaun kan berataannya raja, menguasai dunia. Sampai beulah piramid. Napa jar Haman? Haman di dalam Quran nang selalu membisiki lawan Firaun. Nah, wahai Firaun, coba pang olah tempat nang tinggi supaya kita kawa menamui Tuhannya Musa, supaya kita kawa membunuh Tuhannya Musa. Nah, ya nang diolahnya piramid itu tadi tuh. Nah, liwar pian tingginya piramidnya tuh di tangah padang pasir nang panas tuh. Tinggi, naik ke situ Firaun, memanah. Memanah, disangkanya Tuhan kita ada di langit. Disangkanya tadi. Itu Firaun, tapi akhirnya napa? Mati jua Firaun tadi. Kenapa disebutkan di Quran tadi? Itu adalah orang nang paling jahat. Abu Jahal disebut jua di dalam Quran. Abu Lahab disebut jua di dalam surah Al-Lahab. Biasa kita baca munnya tarawih aja tanpa habisan. Bilanya sudah surah Al-Lahab tu bedirian sudah kenanakan. Nah, jadinya napa? Rakaat terakhir sudah nini. Akhir tarawih aja mau beli. Rahimakumullah. Gerabakan kenanakan masuk. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, lalu napa imamnya membaca tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Bahwasanya napa? Si Abu Lahab itu, Abu Lahab artinya abah nang menyala-nyala. Abu Lahab itu abah nang menyala-nyala, kenapa? Karena urangnya bungas, paman Nabi. Paman Nabi ini paman kandung Nabi, dingsanak Abdullah. Paman marina bujur oleh Nabi kita, tapi memusuhi lawan Nabi, rumah bahadapan lawan Nabi. Nah, Abu Lahab itu orang bungas orangnya, orang paling tampan ketika itu. Tampan, beduit, orangnya neces pulang. Kenapa digelar Abu Lahab? Karena suruyan sidin selalu meleneng. Artinya bilanya terkena sinar matahari itu menyala-nyala, melahap. Cakah ujar wayah kita ini napa, tadingsir lalat nah, melihat betelan nah itu. Suruyan Abu Lahab. Turun ayat itu 10 tahun kemudian Abu Lahab hanyar meninggal. Padahal Abu Lahab sudah dicap masuk neraka. Artinya apa? Quran sudah menyatakan Abu Lahab ini sampai ke mati kada bakalan beiman. Padahal dalam jangka 10 tahun diberi kesempatan, jakanya handak Abu Lahab itu mendustakan Al-Quran. Jakanya anu tuh, peparak mati nih Abu Lahab nih, lalu beiman, datang banya lawan Nabi, nah, aku nah menyatakan aku beiman, aku bertaubat lawan ikam wahai Muhammad. Berarti napa? Berarti gagal Al-Quran nih. Kenapa Al-Quran madahkan di neraka? Ternyata Abu Lahab bertaubat. Cuma itulah sudah Quran sudah menyatakan Abu Lahab kada bakalan bertaubat. Itu sudah orang-orang yang sudah dicap oleh Al-Quran. Al-Quran sudah menceritakan orang ini ada di neraka.